Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi sanadil muttasil ila al-Imam Al-Bukhari rahimahullah taala wa nafa'ana Allahu bi ulumihi bid darain amin. As-sufrah. Iqbalil Mahid. Kemarin terakhir kita masalah masih jauh pakai ini. Babul hilak wal julus fil masjid. Berhalakah dan duduk di dalam masjid. Kemarin sampai kepada hadis tentang ada seorang sahabat bertanya kepada baginda Rasulullah SAW tentang sholat malam, sholatul lail. Qala masna. Dikata Rasulullah, sholat malam itu masna. 2 rakaat. Tidak 4 rakaat. Jumhur ulama mengatakan 4 rakaat tidak sah karena bertentangan dengan hadis Rasulullah, hadis sahih Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang namanya di sini disebutkan di dalam kitab Sahih Al-Bukhari. Ini tak diragukan lagi, dasarnya tidak diragukan lagi. Kita masuk ke hadis yang berikutnya yaitu wabilikul hadatsana Abu Nu'man. Nah, jadi memang subhanallah bab ini dekat dengan Ramadan, dekat dengan tarawih, datang babnya. Orang tanya pula, salat lail macam mana ya Rasulullah? Masna. Dah itu jawab. Kemudian wabilikul hadatsana Abu Nu'man qala hadatsana Hammad an Ayyuba an Nabi an Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma anna rajulan jaa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam wa yaqulu faqala kaifa salatul lail. Dari Sayyidina Abdullah bin Umar, sesungguhnya ada seorang laki-laki datang kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam wa yaktubu, dan waktu itu Rasulullah sedang berkhutbah di atas mimbar. Faqala kaifa salatul lail. Kemudian laki-laki tadi yang datang kepada Rasulullah sedang berkhutbah bertanya, kaifa salatul lail? Ya Rasulullah, salat malam itu macam mana? Ini hadis dikuatkan lagi dengan hadis. Hadis ini dikuatkan lagi dengan hadis. Tanya laki-laki tersebut, bagaimanakah salat malam itu ya Rasulullah? Faqala masna. Maka jawab Rasulullah, 2 rakaat. Ini sudah hadis yang kedua, memperkuat hadis yang sudah sahih, dikuatkan lagi dengan hadis sahih lagi. Pada khasita subha fa'utir biwahidah. Ketika kamu khawatir masuk waktu subuh, maka sholatlah witir 1 rakaat. Jadi sholat malam itu 2 rakaat, salam. Berdiri lagi, Allahu Akbar, 2 rakaat, salam lagi. Selesai berdiri lagi, Allahu Akbar, 2 rakaat, salam lagi. Masna maksudnya itu. Maka terus, tapi kalau ketika engkau khawatir sudah nak masuk waktu subuh, fa'utir biwahidah. Maka sholatlah witir 1 rakaat. 2 rakaat. Kurang 15 menit lagi aku witir sekarang. Allah, sedang sholat witir lillahi ta'ala wa akbar. 1 rakaat selesai. Habis itu masuk waktu subuh. Kenapa begitu? Ini saran Rasulullah, arahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tutirulaka maqad sallaita. Jadi kau menjadikan ganjil solat yang kau lakukan tadi. 2 salam tambah 2 salam 4.
tambah 2 lagi salam 6, tambah 2 lagi salam 8, tambah 2 lagi salam 10. Kok subuh sebentar lagi? Maka jadikanlah, kau akan menjadikan ganjil dengan sholatmu yang 1 rakaat tadi, ditambah 1 rakaat terakhir Allahu Akbar. Jadi 11 rakaat, jadinya bilangan sholat malam menjadi ganjil dengan ditambahkannya di akhir 1 rakaat witir. Paham Mbak ya? Qala al-Walid Ibnu Katsir haddatsani Ubaidullah Ibnu Abdillah anna Ibnu Umar haddatsahum anna rajulan nada an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa huwa fil masjid. Jadi menurut riwayat yang lain Walid bin Katsir katanya Sayyidina Umar bercerita kepada mereka ada seorang laki-laki yang memanggil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu Nabi Muhammad sedang berada di dalam masjid. Orang tanya, kepengen tanya betul dia tuh. Hadis berikutnya, wa bi ilaikul hadatsana Abdullah ibn Yusuf qala akhbarana Malik an Ishaq bin Abdullah ibn Abi Talhah anna Aba Murrah maula Aqil ibn Abi Talib akhbarahu an Abi Waqid الذي قال بينما رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في المسجد فأقبل 3 نفر فأقبل 2 إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وذهب واحد. Sayyidina Abi Waqid Al-Laitsi berkata, ketika Rasulullah SAW sedang berada di masjid, tiba-tiba ada datang 3 orang. Faqbalasnani ila Rasulillah wa wadzaba wahid. Yang 2 orang menghadap Rasulullah, yang 1 pergi. 3 orang datang, yang 2 ke Rasulullah, yang 1 pergi. Kata Abi Waqid Al-Laitsi, fa amma ahaduma fara'a furjatan fajalasa. 2 orang tadi, salah satunya ketika dia melihat nak kedatangan Nabi, kok ada tempat kosong, dia langsung duduk di situ. Ada tempat kosong, dia duduk di situ. Wa ammal akharu fajalasa khalfahum. Sedangkan yang satunya duduk di belakang mereka. Jadi yang satu tengok ada sela kosong, dia duduk di situ, yang satu duduk di belakang mereka. Jadi udah ada orang banyak. Yang satu duduk di tempat yang ada tempat kosong, duduk di sana, yang satu duduk di belakangnya. Yang kan 2 orang tadi dikatakan. Falamma faragha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la ukhbirukum anni thalathah. Setelah selesai Rasulullah tadi berkhutbah tadi, Rasul bilang begini, mau enggak kalian saya ceritakan tentang 3 orang, kata Rasulullah. Jadi 3 orang ini tadi kan memang di hadapan Rasulullah. Datang 3 orang, yang 1 pergi, yang 2 masuk, yang 1 cari tempat kosong duduk, yang 1 duduk di belakang. Setelah saya Rasulullah berkhutbah, Rasulullah bilang, maukah kalian aku ceritakan tentang 3 orang? Amma ahaduhum fa'awa ilallahi fa'awahullah. Salah satu di antaranya dia mengungsi kepada Allah Subhanahu wa taala, fa'awahullah, maka Allah akan mengungsi kepadanya. Maksudnya yang satu ini memang dia berbuat karena Allah, ya istilahnya begitu. Maka pun Allah akan menerima. Yang satu ini memang dia berbuat karena Allah, ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, maka ya Allah tentu akan terima. Wa amal agharu fastahyallahu minhu. Dan yang satu, karena dia ini datang orang dah banyak, nak maju ke depan, malu aku nih, dahlah datang. Terakhir, nak tengok dulu ada tempat kosong, nak duduk di depan. Talah aku duduk belakang saja. Yang satu kata Nabi tadi mana? Orang yang memang maju ke depan karena Allah. Aku maju, aku nak dengar, aku nak dekat dengan Nabi lah. Itu ada tempat kosong, aku ke depan. Karena apa? Karena Allah. Maka Allah terima juga karena Allah. Karena keikhlasannya, niatnya karena Allah. Terus itu yang kedua kata Rasulullah, sedangkan yang kedua malu. Orangnya
Malu kenapa nak maju ke depan? Tak enak saya malu. Saya terakhir lambat. Kok nak tahu tu nak ke depan. Taklah aku duduk belakang saja. Sedangkan yang satu malu, kata Rasulullah, fastahyallahu min, maka Allah juga malu dengannya. Nah, karena dia bukan dia tak mau. Dia mau, cuma dia merasa aduh, malu aku ni lambat. Malunya ini juga karena Allah, maka Allah akan malu kepadanya. Wa amal aghra fa'aradallahu anhu. Sedangkan yang satu lagi yang lain, kan 3 orang tadi, dia berpaling, maka Allah berpaling dari dia. Tengok, ini ada 3 orang datang ke majlis, ya, nasibnya nih yang 2 selamat, yang satu tidak. Datang ke majlis, orang dah ramai, yang satu cari tempat, aku dah duduk depan biar dengar enak, semangat, biar jelas ke depan, betul. Kemudian tak enak, aku belakang aja, aku dah lambat, tahu dirilah, malu pula, betul. Ada yang satu lagi, ini 3 datang. Orang taklah, aku balik lah ya, aku balik ya. Yang satu ni balik, tak mau dia datang ke majlis bang, tak mau. Kata yang satu itu berpaling, maka Allah berpaling dari dia. Makanya jangan berpaling dari majlis ilmu, majlis zikir, jangan. Allah berpaling. Ada kumpul majlis zikir datang, kan ada yang begitu. Aku katakanlah aku nak balik. Ada kan seperti itu. Ini rombongan ni berkawan 5-6 orang. Tak naklah, aku nak balik aja. Balik. Ada yang yuk kita pergi. Ayolah kita pergi aja. Terpecah menjadi 2 kelompok. Ini ada tak orang di sini macam begini? Jangan. Jadi kita harus maju terus. Ditakutkan ini hadis Rasul jelas mensifati 3 orang yang hadir datang ke majlis, ya, yang 2 selamat, yang satu tidak. Seperti itu. Sering tapi kalau masjid dia orkes band, tak ada yang mundur, maju semua. Ayo semangat. Tapi pengajian tak nalah baliklah aku balik. Tinggal 2 orang. Pergi kita. Ayolah pergi lah, tak apa. Agaklah, tak apa, kita pergi aja. Kan yang satu duduk di belakang malu, yang satu ke depan itu masa ada aku duduk depan. Bagus. Ini seperti bagus. Tengoklah, gambaran ini sudah ada di zaman Rasulullah SAW. Ternyata ada orang yang mau dia berpaling dari majlis ilmu, majlis Rasulullah SAW, majlis zikir, maka konsekuensinya Allah berpaling dari dia. Nampaknya remeh. Kau tidak tahu tuh majlis apa? Majlis ilmu itu majlisnya Rasulullah, ya. Itu di situ tempat berzikir. Ana jadi suman zakarani, kata Allah, aku jadi teman dulunya orang yang berzikir kepada aku. Pergi aja, jangan tak pergi. Babul istilqa fil masjid wa madir rijli, dah selesai. Bab ngaji dah selesai. Insyaallah. Contoh sekarang ini sebenarnya kita ngaji ini. Ini Sahih Al-Bukhari. Ini kitab yang mengumpulkan sabda-sabda Rasulullah SAW yang sahih. Dulu para sahabat itu berkumpul dengan Rasulullah. Kumpul ya, kenapa? Nak dengar nih Nabi nak bilang apa nih? Mereka datang ke Rasulullah, ngapa? Nak dengar. Ini Nabi nak bilang apa? Direkam sama mereka, sampaikan kepada orang. Tabi'in datang kepada sahabat. Sahabat dulu sahabat pernah dengar apa? Nabi sabda gimana? Pernah dengar Nabi sabda? Oh, saya dengar Nabi sabda demikian. Nabi sabda. Ini dulu dijadikan apa? Rebutan. Dijadikan satu yang sangat dikejar-kejar oleh salafus saleh terdahulu. Nabi sudah tak ada, tetapi sabda-sabdanya ada di sini. Sabda-sabdanya ada di sini. Ini sahih, dulu pernah disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bab berikutnya al-istilqa. Istilqa ini tidur terlentang di masjid, wa madirijli, dan meluruskan kaki di masjid. Ini bersila semua nih, ya, tak yang lurus. Sebentar lagi nih kita dengar apa kata Nabi. Hukumnya berbaring kat masjid. Biasanya masjid dilarang tidur di masjid kan, gitu ada.
Masjid kita ni tak ada baik memang pengurusnya ni. Ada? Oh ada ya. Ya. Berarti baguslah ni. Kita lanjutkan. Macam mana hadis Rasulullah SAW? Kan sedap. Kita sedap kan. Apa yang Nabi bilang apa ya? Ini langsung direct. Langsung dari baginda Rasulullah SAW. Wa bi ilaikul hadatsana Abdullah ibn Salamata an Malikin an Ibn Syihab an Abbad ibn Tamim an ammihi annahu ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mustalqiyan fil masjid wa dian ihda rijlaihi 'ala al-ukhra. Dari Abbad bin Tamim dari pamannya, sesungguhnya beliau melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidur telentang di masjid. Wadian idar rijlai al-ukhra, meletakkan salah satu kakinya di atas kaki yang lain. Macam kita tidak kita luruskan, yang satu ditaruh di atasnya gini. Gini. Berarti macam mana? Selesai kan? Clear caranya kan? Tak ada ragu lagi kan? Jangan pula mulai besok berbaring-baring terus di situ. Tak boleh. Jangan. Sampai Nabi aja berbaring di masjid, dia meluruskan kakinya. Ada hadisnya tu sahih. Ini pula dijadikan alasan. Walaupun begitu adab mesti ada. Tapi secara hukum boleh. Boleh. Tak ada masalah. Tapi jangan untuk langganan pula. Untuk asyik nak telentang terus di masjid nanti. Wa an Ibn Syihab an Sa'id ibn al-Musayyib qala kana Umaru wa Uthmanu yaf'alani dhalik. Dari Sayyidina Abdullah, dari Sayyidina Ibn Syihab. Dari Ibn Syihab dari Sa'id bin al-Musayyib, beliau berkata, Sayyidina Umar dan Sayyidina Utsman melakukan itu. Sayyidina Abu Bakar tidak disebutkan di sini. Sayyidina Abu Bakar tidak disebutkan. Sayyidina Umar berdasarkan kesaksian daripada Sa'id bin Musayyib. Sayyidina Umar dan Sayyidina Utsman melakukan hal tersebut. Setahu dia lah. Mungkin enggak tahu Sayyidina Abu Bakar apakah melakukan apakah tidak, tapi tidak disebutkan di sini. Tapi kalau memang dari si sahabat Sayyidina Abu Bakar ini orang sahabat yang sangat menonjol di dalam akhlaknya, luar biasa, santunnya, sopan santunnya. Sayyidina Umar keberaniannya, Sayyidina Utsman duit, banyak duit, dermawan. Sayyidina Ali ilmu. Ana madidatul ilm wa aliyun babwa, kata Rasulullah, saya kotanya ilmu dan Ali adalah pintunya. Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Babul masjidi yakunu fit tariqi min ghairi dararin linnasi wa bi qala Hasan wa Ayyub wa Malik. Wa bi laqad hadatsana Yahya ibn Bukairin qala hadatsana Lais an Ukailin an Ibn Syihab qala akhbarani Urwah bin Zubair anna Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha zawjan Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat lam aqil abawayya illa wa huma yadinani din walam yamurra alaina yawmun illa yatina bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tarafayin nahar bukratan wa asiyan. Bukratan wa asiyah. Summa badali Abi Bakrin fabtana masjidan bifina idarih. Fakana yusalli bi wa yaqra'ul Qur'ana fayaqifu alayhi nisa'ul musyrikin wa abna'uhum ya'jabuna minhu wa yanzuruna ilayhi. Fakana Abu Bakrin rajulan bakkaan la yamliku ainai idza qara'al Qur'ana fa afaragha dzalika asyraba Quraisyin minal musyrikin. Ini hadis tentang Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha menceritakan tentang kedua orang tuanya yang soleh dan solehah, beragama dengan bagus, masuk salat fardu isya.
insya Allah kita lanjutkan nanti di pertemuan yang akan datang. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.